Bismillahirrahmanirrahim. Isja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idzaghatil absaru wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dzununa. Hunalika butuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan syadida. Isja'u nalikane padha ngepung sapa kafir-kafir kabeh. Wonten kafir Quraisy, wonten yang Yahudi, wonten yang Nasrani. Ngepung kum ing sira kabeh min fawqikum saking sisi dhuwur sira kabeh. Orang-orang kafir sing koalisi niku ngepung Rasulullah lan para sahabat saka sisi atas, wa min asfala lan saking sisi sing luwih ngisor mingkum saking sira kabeh. Maknane min a'lal wadi saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfalihi lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Kowe bayangno perang riyen niku satu-satunya peristiwa paling unik niku perang Ahzab. Ki normale tiyang Yahudi niku gedhe wong Nasrani. Wong Nasrani normale gedhe ing nopo? Yahudi. Mergo Nasrani niku keyakinane Isa iku anake pangeran. Trinitas. Wong Yahudi meyakini Isa ku anak zina, kudune ra musuhan. Cara Nasrani sing nyalib Isa iku tiyang nopo? Yahudi. Tapi pangeran lagi ngersakno iku dengan sejarah seperti itu tahu koalisi musuhi sinten? Kanjeng Nabi. Iki sakjane ya rontok aneh. Terus niku satu-satunya peristiwa tiyang Yahudi, Nasrani, kafir Quraisy niku koalisi melawan Kanjeng Nabi. Hizbun itu pasukan, kena Ahzab pira-pira napa? Pasukan. Mulane diarani surat napa? Ahzab. Min a'lal wadi. Saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfali lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Nah, kenapa disebut al-wadi ku jurang ini wow, ketika Rasulullah tidak mampu secara zahir menghadapi mereka karena pasukannya ada imbang. Jadi usia masyhur teng laren niku koalisi kafir niku 12.000, Kanjeng Nabi namun 3.000. 3.000 mawon sebagian niku tiyang munafik, sebagian yang nopo. Terus ada unsur dari Salman Al-Farisi, riyen kan mboten enten pesawat, ya mboten enten tank, mboten enten tembak ya. Anane iku kuda. Kuda kalian panah. Jadi bayangno ya anane napa kuda dengan panah. Salman Al-Farisi usul ya Rasulullah bikin khandaq, bikin jurang. Asumsinya atau apa spesifiknya itu kuda terbaik gak iso menculot. Panah terjauh gak iso nglangkai. Bisa bayangno, kekuatan panah sing cara kena wong ijek nancep ku pirang meter. Misalnya taruh saja kok pinten. Sing kira-kira panah ditarik apa? Ditarik kausin itu bahasa Jawa itu. Busurnya ditarik orang terkuat, niku kan paling banter, kan paling wonten 50 meter. 50 ijek terdes. Cek loro. Gak jaret tok. Wah, terus ra loro kan terus kena terus gak. Apa nak 500 meter. Nak kuda terbaik menculote berapa meter? Pinten? Ada 20 meter? Nah, pokoknya damel khandaq niku dengan asumsi kuda terbaik gak kuat mencolot, panah tercepat wis ra iso nglangkai. Kalaupun nglangkai wis napa kekuatannya ndak melukai. Nah, makanya perang Ahzab disebut perang napa? Khandaq. Khandaq niku maknane parit. Terus problem kedua, lalu parit itu panjangnya berapa? Karena kalau misalnya paritnya sudah dalam, sudah memenuhi spesifik itu, kemudian musuh itu saking banyaknya ngelangkai parit itu, kan sama saja, no? Gitu, misalnya parit itu mau sini giwangan, kemudian musuh saking banyaknya muter terus melewati, no? Itu kan nggak solusi juga. Hanya berdebat. Aduh, angel jadi pemimpin. Ketika berdebat, kata orang-orang munafik yang pura-pura mukmin, ya Muhammad, ya Rasulullah, kita di Medina saja. Kalah ya di Medina, menang ya di Medina. Artinya nggak perlu keluar.
Kata beberapa sahabat Ansor, ya Rasulullah, tradisi perang di mana-mana itu memapak musuh itu di luar, sehingga kalau kita menang yaitu yang kita inginkan, kalau kalah anak-anak kita sempat melarikan diri. Karena secara teori logikanya masuk akal yang keluar, nanti ikuti yang apa? Keluar. Sehingga perang Khandaq itu terjadi di luar kota apa? Madinah. Sekunane kuno, pendapat nak radinggo itu mutung. Itu sekunane kuno. Akhirnya orang-orang yang usul di Madinah itu apa? Mutung. Ini buat tentang tentara, buat tentang polisi, buat tentang kiai. Pendapat radinggo itu serontok mutung. Nah mutung jarene konsep bersama, yang mutung itu rapati tenanan. Jenenge apa? Mutung. Singkat cerita terus sebagian itu jadi munafik betul. Makanya itu memiliki disebut min a'lal wadi. Orang Islam posisi di Khandaq atau di jurang. Kemudian musuh itu ada di mana-mana, termasuk min a'lal wadi. Disebut min a'lal wadi wa asfali minal masyriq wal maghrib. Wa idzaghot lan nalikan wis melenceng. Melenceng iku wis ora fokus apa alab soru pira-pira peninggal. Malah tegese melenceng apa absor angkul isya'in. Saking saben-saben perkara ila aduwiha muk fokus ning musuhe absor ngingkuli janibin saking saben-saben sisi. Orang Jawa teleleken. Jadi perang itu ora kok bermikir konsep, mikir strategi wis mesti kalah muk teleleken delok musuh. Saking yakin kalah ini. Wa balagot lan tumeka al qulubu pira-pira ati al hanajira ing pira-pira krongkongan. Nyawa wis kaya krongkongan. Jamu hanjarat, dene hanajiru jamae hanjarat. Waya te hanjara iku muntahal hukumi iku katoke utawa batas akhire gorokan. Gamangane nyawa wis kaya tenggorokan. Mergo min syiddatil khaufi saking banget wedi. Akhire wong Islam piyambak senajan to iman niku nggih akhire watadzunun lan nyangka sira kabeh billahi Allah adununa ing grogro persangkaan sing kaya iya kaya ora. Maksude jare wong mukmin sing iman ae tenan ta ora pangeran nulungi kondisi kok ngene. Iku sing mukmin, sing munafik mesti kalah iki. Ya jadi urip wis biasa mamang bareng biasa. Kaya nyai wis suwe ora suge-suge tenan ta ora iso ngakhiri melarat. Apa leren alih napa profesi wis mulai mamang. Akhirnya duit masjid investasekno. Kena amalillah, kena multi level sesuai bangkrut. Semacam. Tapi gue ya sejarah, ben aku wis pangeran sugih. Pokoke sampean yakin pangeran iku kondang. Islam dipimpin kiai keliru ya mlaku, dipimpin kiai bener ya mlaku, dipimpin kiai gonta-ganti ya mlaku. Nang TV sering ngono berita ustaz sodomi, ustaz ngene-ngene. Wong ya ora terus gedeng Islam, ya nyalahno ustaz iku. Ya ono Islam dibajak, ekstremis ya muni Islam, sekuler ya muni Islam, liberal ya muni Islam ya baik-baik saja. Orang masalah biasa mau. Orang ini dunia. Rian Rasulullah itu rak saya ini tiang. Niku mau disisipi tiang munafik. Karena tidak ada cerita pendapat itu memuaskan semua pihak. Rasulullah rak kesayangan pengiran. Niku pun tidak bisa memuaskan semua orang. Sehingga orang yang kecewa ya jadi munafik. Kemudian terima kiai, terima presiden, terima Kapolri, terima pangam, nggak bisa. Apapun konsepnya itu. Mesti ada yang setuju pendekatan ekstremis itu persuasif. Sing sitok harus tegas. Kalau nggak tegas nggak bisa basmi akar-akarnya. Sing jari persuasif, nak tegas mereka dendam malah kacau negara. Sing sitok kalau nggak tegas mereka ngelama. Ini kan raiso selesai. Akhirnya selesai. Aku sing pimpinan nurut. Akhirnya sing pendapatnya gak tinggung. Nurut ya nurut mergo dipecat tapi terus balik lo sidik. Balik lo apa? Sidik. Masjid ge ngoten nasibe. Kiai ge. Kulo nek ade murid kuat, di santri kathah sing kiai ge kathah. Ono kiai niku sowan kula, Gus, masjid iku ape nganakno zikir Ramadan. Dadi 24 jam full mulai bar subuh sampai sahur. Saking semangat ibadah Ramadan. Terus ibadah ning dia muni takok. Ya teng masjid. Dadi masjidnya ben makmur, terbaik masjid makmur. Tak omongi. Lah apa ngarit itu ora ibadah. Apa dadi satpam mergawe iku gak ibadah. Apa nyupir angkot golek nafkah riba, tapi kok goblok kira karuan aja mending ngono. Astagfirullah, iki ora urusan iku, Gus. Ya urusane mergo ke takmir dadi ben keren, pas ke takmir bijite rame ngono. Berarti sing nama baiknya kan kuwe. Nah, pengiran ra butuh iku, pengiran kepingine seorang bapak golek nafkah. Anake kepingine sekolah ya satpam teko,
Coba ratu kok alasan itikaf. Kepinginnya pangeran yo bis sing tetep jalan jadi wong sing nyetop ku ono bis aja kok mandek mergo itikaf ayo. Kecewa lho. Wah, aku piye dijak apik ra cukup. Padahal ya kula yo nyucup ya hormat tapi tetep gremeng mergo idenya enggak keturutan. Ya kula yo ngerti rai-rai ngono ya biasa. Tapi sesuai ya sadar deh. Bareng ngajak wong ora gelem. Akhirnya sadar. Jebule ngadil jeneng nganggo sebang kula ya suwi wong kowe ngadil aku. Lah bento tapi ngandel kowe ya. Pengaliran sesat. Ya masjid itu anggere sono salat jamaah iku ya wis rame to. Ora perlu rame banget. Nah rame banget terus bakal kontrol leren satpam leren supir angkot. Leren aku jek sepele. Dokter leren. Wong ape loro. Ape berobat. Ra iso. Nek lorone emergensi astagfirullah minal dzalik. Ajane semburu leren maling leren, copet leren, iku apik nek iso ngumpul iku. Makanya ngaji itu ambek wong alim kan, karena orang alim itu yang tahu duduk perkaranya agama. Seorang itu yang tahu duduk perkaranya agama. Nabi itu kalau ngendikan itu sampai sahabat itu gak bisa menampung. Kadang menyebut kebaikan satu majelis sampai 63, sampai 70. Misalnya Nabi ngendikan al imanu bid'un wasituna bid'ah. Iman itu ada 63. Nyebut terus. Pertama ngendikan a'la hala ilaha illallah, tertinggi adalah kalimat tauhid. Wa adnaha imatatul adha anitorik, terendah adalah menyingkirkan hal-hal yang mengganggu yang apa? Mukmin atau mengganggu jalan. Terus ngendikan seperti itu. Sehingga pernah suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid. Rasulullah itu ngaji di masjid. Nabi kalau ngaji di masjid memang di teras, jadi terbuka. Terus ada pemuda santai dengan santainya bawa pacul, melewati Nabi ngaji diliwati. Bawa pacul, ya santai. Singkat cerita semua sahabat itu mencibir. Celaka betul pemuda itu. Ada Rasulullah ngaji tidak ikut tapi dia berlalu saja bawa cangkul. Kata Nabi, kamu jangan komentar demikian. Jika dia kerja menafkahi ibunya yang lemah atau anaknya yang lemah, dia juga ibadah dan itu juga sunnahku. Ini sahabat mereka sadar. Jadi untuk meramaikan Islam itu tidak harus semuanya ngaji di masjid. Yang apa kerja ya ben. Yang penting orang jadi gerumo. Atau ngedar narkoba. Itu ora kerja kan perusahaan. Jadi sebetulnya orang tuh nggak bisa mengatakan kerja mau pengedarkan narkoba itu enggak, pengerusakan tuh. Tapi kayak adol pentol terus hal-hal yang halal itu namanya apa? Kerja. Dan kerja itu ibadah. Efek dari perikiran ulama yang seperti ini, akhirnya masjid daerah ulama itu sepi-sepi. Mergo ngomong ngono terus wong wae nak ngono ora perlu ning masjid lah iku kesimpulane salah. Pak terus kesimpulannya nak ngono ora perlu ning masjid bar. Maksudnya orang ngono sing di aktivitas nggih monggo. Nek sing ada akibat timbang turu ning omah ini aduk ibadah ning masjid atau aduk turu ning masjid. Nah, akhirnya daerah-daerah tertentu sing akeh ulama mesti masjidnya sepi tak jamin. Jajal gitu loh ning Rembang. Oh, tambah sepi. Karena ulama cara berpikir, yo kerja yo ada ngernet yo. Ada mulang ya. Kira orang masjid Mas Rawan. Iku wae golek sing cepet. Tapi kunane kuno, Nabi sekalipun itu yang namanya orang yang mendengar, tetap ada yang menolak. Konsep perang di luar kota itu kan secara teori militer itu rasional. Bikin kontak ya rasional. Tapi orang yang berpendapat tadi, ya Rasulullah kita di rumah saja, itu ya gelap. Kayak tadi, orang yang ingin memakmurkan masjid kemudian, kan saya seperti itu ya gelap. Kalau pikiran saya, suatu saat dia sadar, intinya sadar, terus sowan saya sadar. Karena yang muridnya ada murid beda angkatan ya, dia semi-semi teman-teman. Tak omong ini, jom kowe nak pancen seneng masjid tenan, masjid itu juga jadi problem bagi umat. Misalnya gini, aja sampai, kenapa orang nyupir angkot? Demi nak mirno masjid. Kenapa ora tugas satpam demi makmurno masjid? Berarti masjid ini menjadi problem penghalang dari sistem sosial ekonomi. Kowe seneng masjid darani problem. Kowe seneng masjid dianggap kambing. Ya udah, sholat jamaah saja, sholat jamaah di masjid. Terus yang nganggur-nganggur ya ke masjid. Tapi kalau yang sibuk ya monggo, asal itu halal ya ibadah. Ketika Nabi setiap aktivitas muslim asal halal itu apa? Makanya kita harus. Nah, tapi kan pendapat seperti ini itu kan kadang dibantah juga. Tapi ke Ramadan Gus tahun pisan, mosok mungkin ora setuju.
Bukti kalau dia hati nafsi tak tes. Ya wes aku setuju. Syaratnya ketuane takmir ra kowe. Jadi masjid rame pas kowe ra ketua takmir. Isen deh karena dia ingin punya prestasi. Berarti sawang wow pas dia ketua takmir hati nafsi enggak? Hati nafsi pasti dia itu cari. Ya jajal pengajian sing gede-gede. Mergo pengurus takmire kok pengen pas era dene tau pengajian. Pas gak pengurus takmir terus ana pengajian gede. Apa rame-rame bareng. Padahal orangnya sama. Nah itu ulama itu tukang ngomong seperti itu. Mungkin menyakitkan, tapi ulama itu terus ngomong seperti itu. Supaya agama ini dibawa berdasar ikhlas, bukan hadun, bukan kepentingan pribadi. Tapi tentu ulama tetap ngomong, itikaf ya sunat, baik, kerja ya baik, amal lainnya asal baik ya baik. Ngomong gitu. Tapi kan mangkal loh akhir ulama, karena bagi pengurus masjid baik itu pas Ramadan ya masjidnya rame. Bagi yayasan yatim piatu amal apa ya tidak ada yayasan yatim piatu. Bagi KBIH, bagi travel amal apa ya umroh. Ya tar. Di tenan kula ragu. Mana mungkin travel umroh dalil kowe nek duwe luwih gak ono yatim, gak ono masjid, gak payu travel. Tapi dalilnya al umroh ilal umroh kafaratun lima bainahuma. Umroh itu yang mengkafaroi dosa. Jadi dan itu kersane Allah, orang macam-macam pikirannya kersane Allah dan baik-baik saja. Dunia diokala-kali ini ya baik-baik. Ya Allah ya tenang aja tetap suka. Cuma ulama harus ngomong seperti saya. Jadi karena keterbatasan manusia sehingga yayasan yatim piatu mesti ngomong. Seakan-akan ibadah terbaik yang nimbang yatim piatu. Nanti yang di travel ibadah terbaik ya sowan Nabi umroh. Nanti sing jamaah thariqah ya ibadah terbaik itu thariqah. Semua dan itu semuanya baik enggak masalah. Kita ada enggak masalah. Tapi kalau memaksa orang lain harus seperti itu dan mengkerdilkan kebenaran hanya surahnya, gambarannya seperti itu, kita sebagai ulama harus melawan. Karena Nabi dawuh kebaikan itu sekian jumlahnya. Nabi menyebut di satu majlis itu 60. Sampai yang di antara yang disebut itu nganti ana sing jorok. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngeloni bojomu itu sedekah. Sampai sahabat takok, ya Rasulullah masa urusan gitu ibadah. Ayati ahaduna syahwatahu wa huwa la ilaihi ajrun. Masa urusan kelon itu ganjaran ibadah. Nabi jawab, kata Nabi, "Faqih falawadu fi haramin akana alihi wisrun." Kalau andikan dia meletakkan mental seksnya atau aktivitas seksnya di luar yang halal, apakah itu tidak dosa? Iya ya Rasulullah. Kata Nabi, wa kadzalika begitulah kalau diletakkan di halal dia juga dapat apa paham. Terakhir Nabi ngendikan, "Aku fusyarroka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsi." Jika kamu itikaf di masjid tidak bisa, adol pentol tidak bisa, jadi satpam tidak bisa, aktivitas sosial yang menguntungkan orang lain tidak bisa. Taku fusyarroka aninnas. Yang penting kamu tidak berbuat buruk yang merugikan manusia. Sehingga sampai ada riwayat dari orang sufi, ibadahnya orang zaman akhir itu tidur. Karena anak tidur itu gak ganggu wong. Iya, paling bojo tok sepeten. Tapi kan yo nyopet yo ora, zina yo ora, ndelok wong ayu yo ora. Nah, itu sampai Nabi terakhir nyebut. Dari sekian kebaikan tuh kalau nggak mungkin kata Nabi takuf fusarroka anin nas fa inna hasodakotun minka ala nafsi. Sementing kamu tidak melukai atau merugikan orang apa. Sehingga misalnya ulama kok ngerti ada orang tidur di rumah, wong apik, gak ganggu wong. Ana bajingan mati, wong apik, iso bajingan meneh. Nah, kira masyhur orang ana bajingan mati, kiai tenan ya. Saya iki mayit niku wong gak siap di saya. Bajingan sih. Padahal ning atine kiai nek mati apik dong ora iso bajingan. Akhir dari bajingane ya wis mati. Wis sekarang ngakhiri bajingan apik ta elek. Apik. Berarti matine elek ta apik. Apik. Maksudnya kiai ku apik mati ini ora apik wonge. Lah wong gak trimo pikirane apik iku. Wonge lah kiai ndake pinter maksudnya. Apik nggih niki. Ngomong keberatan. Ayo mun apik. Ya sesuk kan wedi yo. Nggih apik. Lah itu ilmu. Jadi ngaji ilmu itu orang harus punya kesiapan pendapat meskipun itu kita tidak siap. Jadi wasa antak rohusya wa khairul lakum. Pendapat meskipun kamu kadang tidak cocok, bisa saja menurut Islam itu ini lebih apa? Karena tadi kebaikan itu sekian bentuk. Bisa ulang kebaikan itu sekian apa? Jadi kalau suwon misalnya sampai pengurus takmir masjid, nak masjid rame ya, gak apa-apa. Itu memang bidang kamu.
Tapi pastikan hati kamu ingin ramai itu gak kepengen prestasi karena kamu sedang ketua takmir. Bener-bener ingin masjid ini ramai. Bukan ketuanya rakwil lah. Tapi problemnya di Indonesia, anak ketuanya rakwil kok itu ngomong ambisi. Orang ketua kok. Di gerakan. Angel-angel urip kumpul wong. Akhirnya zaman Nabi pun karena yang seperti ini terjadilah orang munafik. Tapi ini sunnatullah mau apa? Di khailah-khailah sunnatullah. Kalau orang terkasihnya Allah saja gak bisa menghilangkan orang munafik, apalagi kita tambah tidak bisa. Dan itu bagus. Ada orang munafik itu bagus. Ngetes iman, apa? Seru, apa? Seru. Orang munafik itu mari dunia, apa? Seru. Wong itu ya kersane pangeran pun nang ngandel kula. Kabeh ning donya kabeh kersane pangeran. Ana wong kafir, ana munafik kabeh kersane pangeran. Kita kok nglakoni syariat. Bon singkat cerita, Nabi itu dikepung tertekan sekali. Itu sampai 26 hari. Sebagian riwayat mengatakan 1 bulan. Karena dibulatkan. Itu yang pasnya itu sampai 26 hari. Wa balaghatil qulubul hanajir. Itu orang-orang Islam pun sampai wa tadzunnuna billahi dzununa. Manane dzununa al-mukhtalifata kang selang-seling. Beda-beda. Manane bin Nasri kadang yakin ditulung Allah, wal yaksi lan kadang wis putus asa. Jadi kadang ya umat imane, wis tetep Allah nulung, dinteni sesuk ora, tetep nulung. Bareng wis 2 minggu, ketoke ora, ketok. Kayak wong latihan kiai gitu. Wis kuwes-kuwen melarat tak sus. Ketoke kudu alih profesi. Ya itu ya enggak apa-apa, namanya manusia. Kados niki sahabat saja yang orang terbaik setelah Rasulullah. Mereka watadzunnu billahi dzununa. Manane ayil mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin ditulung pangeran, kadang wal ya'si putus asa ditulung pangeran. Mergo kewacau keadaan wis kacau banget. Gunalika ing dalam kono-kono panggonan uktul ya den coba sapa al mukminuna pira-pira mukmin. Uktu biru tegese den coba sapa al mukminun dites sapa al mukminun. Liyata bayana bahwa dadi jelas sapa al mukhlis wong sing ikhlas minuwiri sanging liyane mukhlis. Wa zulzilu lanten guncangno sapa al mukminun khuriku. Tegese diguncangno sapa al mukminun sidalan kelan guncangan saditan kang banget. Min siddatil fazai saking bangete kaget. Dia ngomong sak omong wis ora tertib. Pikiran wis ora karu-karuan. Karena dikepung orang kafir dari berbagai sisi dan mereka semuanya niat membunuh. Repot loh Bang, dikepung niat membunuh. Nah Indonesia kan paling banter sampean dikepung paling apa di penjara itu lewat pengadilan. Saya duwe jeda. Mboten dikepung wong kafir jan niatnya itu membunuh, rasa lewat pengadilan, ra ono pengacara, ra ono penjara kan. Niate wis siap dikepung wong sing niate jan bunuh. Setelah membunuh ra ono urusan. Ngriyen ra ono HAM, ra ono negara, gak ada apa-apa. Sumpah kan. Oh sumpah. Mulane tiyang mukmin disebut hunalika tuliyal mukminuna wa zilzilun apa? Zilzalan syadida. Akhirnya apa? Ketika dalam kegalauan seperti itu, kekacauan seperti itu Allah cerita, wazkur id yaqulul munafiqun. Wazkuran ini ngasira Muhammad id yaqulun nalikane ngucap sapa al munafiqun biro munafik. Waladina laro akeh qulubihim kang tetep ing dalem atine ladina maradun te loro. Mana loro untuk fa'tiqatin tegese lemah etika. Ketika dalam keadaan tertekan seperti itu dan sebagian yang bersama Nabi itu tidak semuanya sahabat baik. Ada juga sebagian mereka yang sebenarnya tidak sahabat, mentalnya munafik. Mereka komentar apa? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ma wa'ada ora janjenina ing kita sapa Allah wa rasuluhu lan utasane Allah bin nasri kelawan nulung ora janjeni iku illa ghururan kecuali mau bodoni tok batilan tegese batil. Walah nyatane jare Muhammad kekasih Allah ditulung nyatane dikepung wong kafir pirang-pirang dina ya ora berkutik. Pas paling dibodohi. Coba Rasulullah kayak apa sakitnya? Sudah terkepung, sebagian orang yang bersamanya menuduh beliau bodoh. Wah itu berat sekali jadi Rasul. Tapi Nabi ya tenang mau. Ya tidak mangkal sama orang munafik, ya enggak panik ya. Masyhur itu hadis. Nabi guyon. Nabi dalam keadaan gitu cek guyon. Masyhur itu guyonnya Nabi. Jadi ketika bikin kontak dan orang sudah panik seperti itu, ada yang panik karena bawaan watak manusia ketika tertekan. Ini panik yang masih ditoleransi Allah. Seorang lagi ada panik karena bawaan manusia yang tadi orang mukmin tadi. Hanya waktu dunu nabillahi dununa. Ada panik yang kemudian beri menjadikan alasan dia ragu kepada kebenaran Nabi. Mungkin ngaji London di rumah Nabi. Panik itu kan ada dua. Ada panik karena
watak manusia. Misalnya sampean dikepung orang kafir, semuanya ingin membunuh Anda. Terus Anda panik. Donga ta ora? Apa menisan donga husnul khotimah wae dadi sekaruan. Padahal harusnya kalau Anda seorang mukmin sejati, jangan kesusu donga husnul khotimah. Ini konteks perang, tetap kita ingin menang, mengangkat la ilaha kalimat illallah. Jangan langsung mikir husnul khotimah, berarti Anda pecundang, kepengen nang mati terus nang melok-melok. Jadi kepengen memperjuangkan Islam kok nak mati senang, padahal mati itu akhir dari segalanya, termasuk akhir dari perjuangan. Makanya Syekh Nawawi Banten berfatwa, orang minta mati saya itu tidak boleh, kata Imam Nawawi Banten. Alasannya dengan kamu mati berarti berakhir juga potensi Anda berjuang. Yang boleh adalah kamu ingin hidup atau mati diridhani Allah. Nanti soal pilihannya Allah itu kamu hidup ya biar la ilaha kalimatillah. Kalau mati sebagai bukti nyawa kita lillah. Milik Allah. Tapi jangan fokus, kepengen mati syahid benar. Berarti Anda kan tidak siap mengawal Islam dengan jasad kamu, dengan kemampuan. Nah, ini cara Syekh Nawawi, ra usah yo itu mati napa syahid. Piye-piye mati syahid itu kecelok maktulal kafir, orang yang dibunuh. Bukan masalah dibunuhnya kan, tapi masalah terus kowe ra iso mbela Islam. Paham? Jadi misalnya kados pas ngaji ngene kok dikepung wong kafir. Barang kowe panik mesti kalah. Ya Allah, kula nyuwun husnul khotimah. Berarti kamu ndak ingin Islam itu menang. Paham sih kalau ya ora usah donga, wis pokoke ya apa, lakukan yang terbaik. Jika saya hidup untuk la ilaha kalimatillah ya saya hidup. Jika sebaiknya mati karena sudah tidak dibutuhkan Islam, ya mati sakniki mon keren, mumpung pas syahid. Ya Bang mati pas demenan. Udah gitu aja donga. Tapi jangan pangeran ojo mbok ajari kon milih satu fokus, itu tidak baik. Enggak tuh balik ke anak papat melawarat. Sebelum Gusti udah jadi bapak ora gunane aduk mati wae. Wong zaman urip ngel-ngel wong. Ora satu ngono. Iso wae pas melarat wis finish. Jadi jumlah melarat wis entek ning Roh Mahfud. Sesuk wesu. Malah pas sampai finish malah kowe wis putus. Enggak boleh. Wis ora usah dongo biasa wae. Ngerti-ngerti bojo meninggal, anak meninggal wis delok wae ora usah dongo. Kok pinter ngertiin aku ora kena deloki kok mulai. Jadi bojomu pinter. Mulane wong ojo emosi. Misale ke melarat, ra iso nafal ki bojomu mulai. Alhamdulillah Gusti bojo kula pinter. Wis ngerti kalau ora deloki kok mulai. Wis ngerti kalau ora iso ngekeki mangan kok mulai. Wis sing bangga di bojo pinter. Wong nganggo akale ora ngarep emosi. Ojo kok malah ngamuk. Wes kok tidak melarat tanggal mulai. Lah misale melok kowe terus ramangan mati kabeh. Kabeh mulai. Nak mulai berarti bojomu pinter, wis ngerti nak melarat. Ditinggal mulai. Lah bojomu mulai aja nuruti nafsu. Mas, kula pengen bantu jenengan gak bebani jenengan. Tak sementara aja mangan wong tuaku dhewe. Tolong Mas urus diri sendiri. Lho umpama Islam ngono ra indah napa? Lho kula nulis kitab karangan ulama-ulama papan atas. Sebagian mereka habib, sebagian mereka ulama biasa, tapi ya ulama. Itu ada cerita, ada seorang Habib Alim ditanya. Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya mereka sering ke saya, ketika saya miskin enggak. Teman seperti itu baik apa enggak? Jawab Habib itu lucu. Yang jelas kehendak Allah seperti itu baik. Itu kehendak Allah di seluruh dunia. Umumnya wong nak lagi mulya, jabat, sugih wong marek, nek melarat gak marek. Iku apik. Lah kok apik piye? Beb itu kan gak setia. Kowe sugih didelok kancaku keren. Lah nek semarat go delok-delokan ki ora isin. Akhire alhamdulillah bebek bener. Dadi wong apa-apa didelok mbek ilmu blok-blok. Aja kok delok nganggo nafsu. Misale rukun sugih di Alpat, kula dolan seneng. Ayo Gus ngopi. Ning di kafe sing larang. Ono neh cek sugih. Wis medun tapi Sinova. Ayo Gus ngopi, cek cukup lah. Barang wis rono melarat tukang bengkel buruhe wong cek pas disentak. Siap gak didelok kancane? Aku jawab. Enggak siap. Maslahate piye ya kancane delalah ditedir ra seneng dolan. Dadi mlarate ra konangan. Kok malah gawe teori anyar. Bapak melarat ditinggal. Wong pangeran gawe sunam tiyang terbaik. Kok yo iman sing mulane iman manut ulama, aja anut omongan bodho-bodho. Wong bodho ora iso mikir. Ngromong ngono. Omong di share ngono. Pakir wong yo ngomongnya bareng padha. Saya sak donya kok ide padha. Sugih wae parani nek melarat ditinggal. Jadi kebodohan kita kan harus di-share, dimasalkan. Nah ulama ra ngarah terjebak. Allah di sunnah niku malah apik.
Kok kowe nak didolani kanca pas sugih kan siap, iso nyuga, iso hormat. Nak kowe melarat didolani kanca iku isin. Isin gak tau sugih di Alphard di Innova. Bariku suatu saat kancane dolan wis bengkel cek buru wong. Siap kowe didolani kanca. Ayo jawab. Nak siap kelainan. Ayo milih dia. Makanya ilmu itu solusi. Mana apa nak jadi macam melarat bayar rasa dolani. Nak sakit transferi waktu. Oh tapi rasa dolani titip-titip no tanggane itu. Apa yang dibikin mulai bojo pas kue melarat bojomu mulai apik. Apik banget. Bojoku pinter di sing kena dieloki dilakoni. Saiki aku ora kena dieloki ya mulai. Ya SMS, alhamdulillah dek, gue ngurangi beban. Gue ya mas wis dipikir. Coba agak saulan ana surat rapak. Istine mati ya, surat rapak ya. Piye dek karep pembiye mas ketoke wis ra kuat di bojo aku wis pegatan. Ya wis ra masalah, sementing kono sing njaluk kan keren. Jadi kan takoki pangeran. Aku ora seneng pegatan. Mriku sing nyuwun Gusti. Kan kowe ya ringakno hisab napa? Terus bojo tak, kenapa senang pegatan? Dapat talar napa kowe ngene-ngene. Ya, kan akhirnya padha bener ya. Tapi nak kowe ngawiti megat kere pola. Kere napa? Kere di keputusan penting. Tolak kan keputusan penting. Nak mungkin tak kok kere di keputusan. Di mana-mana orang kere itu tidak boleh punya keputusan. Wah, nek urip wis nikmati. Pokoke kabeh kodok dari Allah mesti kowe kudu yakin syarat iman ku ridho bi qadaillah khairihi wa syarrihi minallah. Pas bojo seneng ya kersane Allah, pas ngamuk ya kersane Allah. Anggap ae ngamuk pelecut. Ya timbang kowe seminar bayar 400.000 ketemu motivator supaya kowe kaya. Wah, bojo ngamuk dadekno motivasi kan ora seminar. Ngamuk terus kerja keras. Mandi di motivator mbek bojo ngamuk. Oh, mati bojo ngamuk. Lah lha opo ke seminar? Seminar motivator. Kalau motivator ulung dari mana aja dari sapa mandi. Misalnya seminar psikiater psikologi. Yo wong di bojo ayu lagi seneng kowe adem dhewe kang ora usah nekani psikiater. Bojo ayu teko ke disambut wayu sadem dhewe ora apa ketemu psikiater malah bayar bareng. Kok repot, oh? Jadi bojo fungsine loro, nak ngamuk anggap motivator. Nak pas damai anggap psikiater. Ya tapi kamu itu gak nampa kodok kodar. Problem orang Islam itu gak nampa kodok. Wanita yang punya watak seperti itu masih dianggap problem. Karena kamu hadun nafsi. Kamu sebagai lelaki merasa fir'aun, merasa orang besar. Diamuk tersinggung. Mau nak bojone lagi ramah rayu, dikarep dia maunya apa? Dianggap ada keinginan terselubung. Paling apa dia duit mulane apian. Uteke welek. Mulane urip ora barokah. Santai no wiridan, murah ora dadi wali. Kula nu ngerti kok sampean dadi wali ora. Kan ono daftare wali kan ono daftar. Kan ketara kok. Keng wajahe ketara. Tapi yo ukuran zaman akhir wis wali kabeh. Sawo mukmin yo wali. Tapi wali sing piye? Sing minimal wali nikah nek anak wedok. Nek anak wedok sing bangga kan berarti kowe wali. Karena anak wedok ape kawin naipe takok ndi? Waline ndi? Waline bapake fasik lah yo. Wali. Mulane kula suwun, Quran iku hebat. Quran mensifati orang mukmin ketika tertekan, mereka spontan, kadang yakin ditolong, kadang putus asa. Pangeran yo maklumi napa wa tadunnu billahi dzunun. Nah, iku mek pangeran dimaklumi disebut mu'mina lika betul yal mu'minuna wal zulzilu zilzalan syadida. Padahal orang mukmin sempat frustasi sangka pertolongane Allah. Tapi frustasinya orang mukmin itu karena kondisi tertekan bawaan watak manusia. Bukan karena berontak ambek janjinya Allah lan Rasul. Beda nak komentar orang munafik memang dari awal gak percaya janjinya Allah dan Rasul. Mereka mengatakan apa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa wa rasuluhu waling bodoh. Tapi dalam keadaan seperti itu Nabi itu santai. Masyhur ngene tarik-tarik. Suatu saat ada seorang sahabat itu kan kalau ngeduk Khandaq itu kan pasti ada batu-batu besar yang nggak bisa di mikwal yo, apa disinggung ngedok waktu mikwal bahasa Arab itu mikwal, apa ganjo, ganjo ya ganjo. Nah pedang kan saifun, kalau ganjo itu mikwal bahasa Arab apa?
Al-mi'wal ya, atau al-faksu, ada yang tarik-tarik faksu nopo ganjo atau palu sing nopo gede. Ya ganjo lah. Ketika diganjo itu tidak bisa. Sampai beberapa sahabat paling kuat pun tidak bisa. Terus sampai ada yang nggak kuat, material Rasulullah itu ada batu di bawah untuk kedalaman kontak, tapi nggak ada yang kuat. Nabi enteng saja diminta, ganjonya diminta. Setelah diminta Nabi, karena Nabi itu kekasih Allah, itu diantemkan sama Nabi itu kayak roti, artinya langsung terbelah. Lucunya ketika terbelah itu ada sinar di mana orang yang di kontak itu melihat Qasrul Bayda. Qasrul Bayda itu Philadelphia yang ada di Jordan. Dulu kerajaan Rustam itu kan di Jordan, di Philadelphia. Makanya berkali-kali saya ngomong, Philadelphia yang di Amerika itu niru Philadelphia kota suci Kristen yang ada di mana? Jordan. Itu kelihatan, padahal Jordan dan Medina itu penerbangan 3 jam. Jordan ke Medina itu penerbangan 3 jam. Itu kelihatan. Pas kelihatan Nabi sempat guyon. Ya Nabi itu senang guyon, dalam keadaan seperti itu ya. Jom, kamu sebenarnya menguasai pemerintahan Kaisar yang di Jordan. Dulu namanya ya Syam, semuanya situ apa? Syam. Nah, dulu kan Jordan, Palestina, mana Lebanon itu semuanya apa? Syam, Israel. Terus orang-orang yang di sekeliling Nabi kan saya ulang lagi, kan ada orang-orang munafik. Mereka punya grup juga. Dulu oleh Muhammad tambah saraf. Kok iso menguasai pemerintahan Rustam, pemerintahan Kaisar? Kita saja sekedar keluar ngising rawani. Oleh muni ngising, contohnya ngising. Wala yastati ahadun fi mutabarriz. Orang mau ngising saja enggak berani. Saking ketakutannya, kok jare ape menguasai Kaisar. Tambah nemen Muhammad. Terus dipecah kedua. Pecah kedua itu sinarnya sampai Irak. Nabi juga komentar, nanti kamu akan menguasai Irak. Ketiga sampai kamu nanti menguasai Konstantinopel. Konstantinopel itu di Turki. Dulu namanya Konstantin. Tapi soal apa? Nabi itu nubuwah. Ketika orang nggak percaya, karena teorinya nggak masuk akal saat itu, Pangeran nurunkan ayat, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman. Soal raja dan tidak raja itu terserah kehendak Allah, bukan urusan data dan dekat-dekatan. Terus masih cara saiki mukhallah kalau mau menghendaki ada. Enggak atau Indonesia saja banyak lah contoh seperti. Normalnya ketua partai yang putri presiden harusnya jadi presiden gampang. Kadang yang nggak ketua partai, ada anak presiden malah jadi presiden. Kalau Allah menghendaki mau, coba. Harusnya cara logika kan yang sudah ketua partai, sudah anak presiden lebih gampang jadi. Tapi kalau Allah tidak menghendaki mau. Tapi resikonya tauhid kayak seperti itu akhirnya nggak pati, ya biasa wae anak di prestasi. Mereka kesannya Allah. Jadi ya repot juga. Akhirnya gak ngergani poin prestasi nih wong. Mergo KPU. Itu ya resiko. Tapi kira di tauhid ya resiko. Kalau di tauhid itu kan kafir. Gede bener kayak ulang rondo. Maksudnya rondo itu sama intelek tapi hatinya tauhid. Jadi intelek mau ibu-ibu pantas-pantasnya kumpul wong ya. Sudah akhirnya Nabi guyon lagi parah. Ini yang lebih parah. Di antara sahabat itu ada yang ndek elek. Nabi ora tau menelek, cuma menelek kulo, tapi terkenal sahabat itu elek. Nabi tentu tidak ngendikan elek karena Nabi ora tau ngenyek wong. Surakoh nanti kerajaan itu setelah melihat itu nanti dikuasai orang Islam. Kamu nanti, saya tuh melihat kamu jalan pakai mahkota yang gak serasi. Nganggo jubah mahkota ya serasi. Nabi udah guyu semua. Bayangno Surakoh sing paradok elek kriting kok nganggo mahkota. Masyhur. Sahabat itu percaya saja tapi tetap dianggap Nabi itu ya. Singkat cerita suatu saat Nabi wafat, Abu Bakar mengganti beliau, setelah itu diganti Umar. Diganti Umar singkat cerita, Umar itu bisa menaklukkan pemerintahan Romawi yang mencengkeram Yerusalem, yang mencengkeram mana itu di Jordan. Singkat cerita kerajaan Philadelphia itu ditaklukkan oleh Sayyidina Umar. Rustam itu kepelayan sampai mahkotanya itu jatuh. Mahkotanya jatuh gelalas ning kono iku Surakoh. Tinggu, orang tinggu sahabat do guyu-guyu. Tetep elek. Tetep elek. Coba bayangkan betapa mukasyafahnya Rasulullah, betapa Nabi itu tahu sesuatu yang akan itu dikatakan Nabi ketika itu dan nunggu peristiwa Sayyidina Umar.
Makanya setelah Sayyidina Umar itu menaklukkan Romawi, baru orang ahli Taurat dan Injil namanya Ka'bul Ahbar baru masuk Islam. Padahal dia menangi Nabi. Ka'bul Ahbar itu penginjil, petaurat, dia penulis Taurat dan Injil. Tapi zaman Nabi gak iman. Alasannya data yang ada di Taurat Muhammad itu kurang satu. Ini ku masyhur mungkin ana sing hafal nanti. Al Hadis Susani an Yasar bin Atha an Ka'bil akhbar qala alamani abdi Taurat illa sifron wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhus sundum falamma mata fi fatahtuhu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Ka'bul Ahbar pun menangi kanjeng Nabi, orang-orang menangi. Lahirnya Mekah saiki bener. Hijrahnya Madinah wis bener saiki dadi Nabi wis bener. Tapi kerajaan Islam ning Syam. Tapi saiki kok nang Madinah tunak-tunuk ning Madinah kok ora tok tinti. Gak gelem Islam. Karena kerajaan Islam syaratnya harus di Syam bukan di Madinah. Singkat cerita, ketika Umar menaklukkan Syam, akhirnya kerajaan Islam itu pindah Syam, masuk Islam kan? Singkat cerita, mau itu kalau terus nama Ali Suroko, itu Nabi guyon dalam keadaan seperti itu. Kau iso guyon dalam keadaan tertekan seperti itu. Ora iso kan? Imanem sepiro. Jamu bojo wis iso guyon. Padahal sebetulnya masih bisa dilogia bojomu mulai pas kowe kere. Pacane cara akal sehat ya. Cek pintere bojo. Ngerti ora iso ngekeki mangan melok wong tuane. Wis ngerti nek aku delok iku beban saiki ngene bebanku. Ana wong lanang sing waras koyo aku. Ayo jawab, ana. Nek ora ana dianakno mulai saiki. Gerakan menerima bojo minggat. Selama ini sinetron kan suami takut istri, suami pengabdi istri, gak suami positif thinking kepada istri. Mulane kula ndek kitab jenenge Durarun Nasoeh niku karangane Habib alim sampai ulama alim sampai sufi wali. Iku donya sing dikersakno pangeran kabeh indah karena tadi. Ya Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya ke saya, terus ketika saya miskin kok ndak menjauhi saya. Malah Habib. Kowe pas sugih dolani kanca ora isin. Kowe iso hormat. Kowe pas kere burung wong didolani kanca isin ta ora? Nggih isin lah iya, mulane pangeran gak wis sunah, nek ana kanca mlarat iku kancane ora dolan ben ora ndelok wong melarat ben goi. Nah yo sapa sing tau di Alphard ta Innova terus saiki buruh dadi satpam isin gak dolani kancane. Ora isin wong kelainan. Ya pancen maslahate Allah ngono gawe ngono iku mesti maslahat. Wong presiden gawe keputusan wis dipikir meneh pangeran gawe sunah ngono iku mesti wis maslahat. Ora kok protes. Lah soal ngomong ngono ya keben anggap bae apa ya emosi nek gak diomongno kan mari dadi udun ngono. Tapi ya ben ngomong. Tapi tetap sunahnya Allah sebaiknya seperti itu. Akhirnya tenang. Bareng pun di Suroko, mahkota itu kan mahal sekali karena bertatahkan intan emas. Umar itu orang paling adil tentang pembagian ghanimah. Akhirnya sama setelah dipakai Suroko, dia mau diguyu-guyu sahabat. Tetap elek gue masuk ke mahkota. Ora pas. Raimu ora pas. Awakmu ya ora pas. Dari Umar, ikhlak ya Suroko. Coplok. Iku mono ghanimah. Engko ape tak bagi ning Baitul Mal, tak bagi ning pasukan. Suraka jek bantah. Lho iki dinas Rasulullah, ana sing nganggo aku. Ayo sapa suksine akeh, kowe do nyiksaini to anak Nabi. Dawuh sampeyan sing nganggo aku, tapi Nabi unik. Lital bisa. Maksudnya kok kowe sing nganggo Suraka? Jare Umar terus ketok alime Umar. Innama qala Rasulullah lital bisa wa lam yakul litamlika. Masyhur. Nabi ku mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Mulane saiki sebar nganggo wis balekno. Saking alime Umar. Innama qala laka lital bisa wa lam yakul litamlika. Akhire wis menang kowe. Nah, tapi menawa gedune Suraka ora diabadekno, ora ono sing moto. Itu Rasul, dari perang luar biasa Rasul. Lari ngaji ben ro, wong ben ro. Jadi yo tetap iman ben Nabi tapi tambah ngaji tambah nopo? Iman. Ngerti betapa Nabi itu orang mulia. Kondisi seperti itu yo. Nabi jamu bojo turun ning jaba iku biasa ya santai. Enggak ditakok ya Rasul kenapa kok ndak bojo ngamuk? Ya pe wong wedok lagi ngamuk ya ben. Ngamuk itu tenang ya. Nabi ora koyo kowe, ya ora bakal koyo kowe dadi umat to.
Kere tersinggung kan apa? Kere tersinggung. Nabi itu santai. Pun kalau terus no. Mana nak wonten kiai atau tiang soleh kok galau? Iku galau mergo jamu bojo, rati duwe utang jatuh tempo. Asal galaunya itu galau bawaan manusia itu tidak mengurangi iman, ya. Tidak mengurangi apa? Iman. Terus tiang sahabat ketika perang Khandaq apa wa tazunnuna billahi dzununa. Ini jelas maksudnya ketika apa? Al-mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin mesti ditolong pangeran, kadang wis putus. Sekarang saya tanya, putus asa itu dosa besar apa tidak? Dosa besar, tapi ini kan putus asa yang bawaan spontan karena tertekan. Bukan putus asa yang mental. Paham ya? Sehingga putus asa seperti ini dimaklumi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Karena tadi sudah guna likabtul lil mu'minuna wa zilzilu apa? Zilzalan syadid. Wa qala lan ing dalem nalikane ngucap sapa ta'ifatun sekelompok minhum saking munafik, ayil munafikin iki saking kelompok munafik. Ketika dalam keadaan tertekan begitu di Khandaq, orang-orang munafik komentar begini, ya ahla Yatsrib, penduduk Yatsrib. Ya ti Yatsrib ardul Madinah iku bumi Madinah. Walam tusraf lan ora den tanwini apa Yatsrib, mboten ya ahla Yatsribin, tapi ya ahla napa? Yatsriba mergo lil alami yati krana faktor alam wa wasnil fi'li lan wazan fi'il. Maksudnya Yatsrib itu alamiah ya wajar. Maksudnya podo karo dorobayat itu. Jika dia guru apa mun sorry. Lamu koma ora ana kenyamanan iku maujud. Manane kowe ning kene tengok-tengok iku ora ana pantes e, ora ana manfaate lakum ke sira kabeh. Bidomil mimik lan do mem wa fathiha lan fathah mim lama koma. Ela ikoma ta sira ana mukim iku maujud wala makana talan ora ana posisi iku maujud. Farji'u mongko bali sira kabeh ila manazilikum maring panggonan-panggonan sira kabeh minal Madinah di sing Madinah. Nabi memutuskan perang itu disambut di luar, tapi jare wong munafik-munafik. Wah, kalau kondisi begini kita pulang saja. Diteruskan enggak prospek, jenenge lamu koma lakum diteruskan enggak prospek. Coba kayak apa sakitnya Nabi? Sudah di tengah-tengah medan laga, sebagian kelompok dari mereka ngajak pulang dan itu cara zahir sahabatnya cara zahir, tapi hakikat mereka adalah orang munafik. Wa kanu lan ana sapa munafik ku kharaju wis kadung metu sapa para wong akeh mak Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sila amaring sila. Sila iku apa jabal ing sisi gunung Kharijal Madinah kang ing njaba napa Madinah kita li krana perang. Semulane dadi Nabi ku berat. Kula nate pas haji bareng Mbah Mun niku dituduhno posisi Khandaq sampai debate Nabi mek para sahabat sampai usule munafik. Dan di antara nasihat Mbah Mun ke saya itu begini, hak kena dadi kiai wis pokoke kudu ngempet. Wong pendapat ra tinggi itu mesti gelo. Wong nabi wis wong mesti bener iku. Ketika wong munafik pendapat ra tinggi yo gelo akhire dadi munafik. Nek kena dadi kiai pendapat ra tinggi wis wong mesti gelo. Kayak tadi yang saya contohkan. Ada pengurus masjid santri saya, saking kepengen masjidnya rame, kepengen 4 jam orang di masjid. Tapi kita sebagai ulama kan tidak bisa membenarkan. Umat itu ada yang bakul pentol, ada yang satpam, ada yang supir angkot. Ada yang kalau nggak kerja hari itu dipecat, ada yang kalau nggak kerja hari itu istrinya nggak makan karena rezekinya mau sehari-sehari, per hari per. Ada kalau nggak kerja hari itu mungkin nggak bisa bayar cicilan. Dan semua ini tahu, ulama tahu semua itu ibadah, asal kerja halal itu ibadah. Jadi kadang pengurus masjid tahunya ibadah, nak poso ning jero. Itu kan nggak sambung. Buat tentang niate apik mudah-mudahan masjid, buat setuju yang rusak tatanan mau agama kok dibatasi ibadahnya. Ya ngono kan mesti resiko, akhirnya ya gremeng. Ya wis sunatullah nang gremeng. Ndak kuwate sepiro bar ora. Tapi ora usah gelo sampean terus gocap. Kandhani kiai rangan iki rasane biasa. Gelo ya kegiatan, seneng ya kegiatan. Mbok antek dhewe-dhewe, ben mati dhewe-dhewe. Sekarang yang swarga kanen rokok biasa wae. Mulane bener Salman Al Farisi ngerono wong ra cocok, ndekne ketemu ora cocok ya hormat, ketemu wong cocok ya hormat. Ndekne nek dicucuk mau masyhur Salman Al Farisi nek dihormati ku. Gak tahu syukuran. Nah, kula termasuk orang yang ngikuti Salman Al Farisi. Dia itu gak pernah tasakuran. Nek dihormati wong ya ora gelem. Alasane jong ning donya iku ora final. Nah, kowe hormat aku kok ae. Masyhur kata-katane Salman Al Farisi. Di dunia itu gak final. Nanti jong nak ketemu aku ning swarga in dakhaltul jannata fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim.
Aku kok nak mlebu swarga, berarti anak karim, orang yang terhormat, harus kamu cucuk, kamu hormati. Dan saya harus syukuran karena jadi penduduk surga. Tapi kalau nyatanya saya ahli neraka, kenyucap aku gitu, jebule ahli neraka. Mulane enteni sok ben. Jadi kena mulane ya kebenaran swarga tak undang ayo orang tak jag. Jebule kira ono iku masalah. Tapi aku direncana syukuran besar-besaran. Nah aku ngerti apa? Swarga. Tak undang kabeh. Asal ketemu tak undang. Jadi bang syukuran itu nyantai akeh. Mendingan syukuran swarga wis ra modal. Wes ana tarian Kang Widadari ora haram ae pasti wis halal kabeh. Dibanding donya gawe syukuran tarian yo haram. Wes tak undang saiki, wes sok teko. Tapi ada ulama yang mau juga dicucuk. Ya enggak apa-apa. Dia nyucuk itu bentuk tawadhu. Kalau orang tawadhu pasti baik. Sehingga harus boleh. Ya sudah ulama itu macam-macam. Jika saya kadang yang mau salaman, kadang yang enggak. Karena tadi ulama itu banyak. Dan semuanya benar. Karena mereka ngendikan itu enggak berdasar nafsu. Dia enggak berdasar apa? Makanya kulon gitu, dicucuk gitu. Kulon kadang ibatan burun. Karena kalau burun melatih tawadhu. Kalau tidak burun kita sendiri itu ala khotorin. Semua orang dalam bahaya. Kalau nyatanya kita ahli neraka, lah apa yang dunia bujuk? Tapi, itu diniati tawadhu ya sudah kebaikan itu baik. Sayyidina Ali tahu badhe jamaah wonten tiyang sepuh mboten nyelip. Karena nyongkone gak sopan nyelip wong sepuh. Ternyata wong sepuh mau nglangkai masjid. Paham ya? Akhire Sayyidina Ali saking keramate Sayyidina Ali, Kanjeng Nabi niku mau rukuk itu ditahan, mau i'tidal ditahan sama malaikat supaya Sayyidina Ali menangi rakaat. Itu menunjukkan sopan ambek wong kliru wae tetep ndadekno kebenaran dan keramat. Kalau nyucuk wong ternyata orang itu indawa fasik tetap gajaran. Kayak Sayyidina Ali tawaduk tidak nyelip orang sepuh tadi dihitung kebenaran meskipun orang tadi nggak perlu dihormati. Kan ternyata orang Yahudi tadi. Jadi kan cerita Sayyidina Ali apa jamaah di masjid kan, terus kesusu. Apa kesusu ono wong sepuh melakukan nunak nuno gak diselit. Jika cerita sampai kanjeng Nabi hampir sholatnya selesai. Tapi Nabi wane, aku hampir sholat selesai, kok iso selesai. Ini ya diganggu sama apa dikawal sama malaikat. Warung tua mau dinteni jebule ra mau masjid. Getur Sayyidina Ali. Bahkan kila dalam riwayat itu dia non muslim. Tapi kila keramannya Sayyidina Ali itu sampai Allah menahan matahari. Sebagian ulama pokoknya yang jelas Nabi mau rukuk terakhir itu didangi malaikat supaya enggak berakhir rukuknya. Karena kalau teori fikih orang kalau menemukan rukuk kan menemukan satu apa? Rakaat. Ukurannya kan menemukan imam dalam apa? Rukuk. Itu artinya pelajaran bagi kita, sopan itu bahkan pada orang non-muslim pun kalau perlu disopani ya masih ibadah. Itu ya ulama itu banyak. Jadi kalau suwun biasa mawon, penting itu ono dalile, ojo krana nafsu. Misalnya ada ulama yang suka makmurkan masjid ya baik, wong pedak poso. Sing rada nentang kaya kula ya baik, wong niate ben Islam itu ada di mana. Sing ra pendapat kayak kowe ya baik. Ora iso ngaji kok di pendapat. Malah aneh. Di pendapat malah aneh ora iso istihad kok di pendapat. Jadi menengem wis ibadah. Paham ya menengem iku? Ora di pendapat malah bahaya, malah apa? Malah. Mane aku anggap sampean wong pinter, terus ngerti nek ora iso meneng wong hebat. Berkowo alam nisful ilmi. Jadi separone ilmu wawahu. Ngono nang kowe muni ngono terus ora separo sesebek. Enggak toh gitu, gawe pengiran wala taqfu ma alaysa lakabi ilm. Kamu jangan ngomong sesuatu yang kamu enggak tahu. Pun kalau terus nang. Jadi Nabi itu berat. Wes keadaan tertekan, melihat sebagian mereka tidak loyal. Harus itu perang sak mulai. La muqamalakum farji. Wa stadinu lan jaluk pamit sapa farikun sekelompok minhum saking para munafik. An-Nabiya ing kanjeng Nabi, jaluk pamit firuju ing dalam mulai balik ning Madinah. Wong tengah-tengah medan laga jadi malah pamit yo mulai. Nak pamit yo pinter, alasane masuk akal. Yaqulu na padha ngucap sapa al munafiqun, inna buyutana aurah. Sak temne omah kita auratun kosong momplong. Ya Rasulullah, wong wedok-wedok ning omah gak ono wong lanang, nek ono musuh nyusup terus nyuliki wong wedok piye? Samangane yo masuk akal. Muni apa inna buyutana auratun. Auratun maknanya sesuatu yang terbuka. Madinah itu terbuka sekali karena tidak ada wong lanang. Itu nak wong itu anak-anak kita diculik. Masuk akal gak? Masuk akal.
Mana nggono wong masuk akal ngomong kok masuk akal terus yo ono munafik. Kabeh perkara kok masuk akal. Iki ono munafik. Lane kadang-kadang ki ngomong ra masuk akal iku mukmin. Nggih niku sae kadang ra masuk akal iku sak bagus. Wiling-wilingan nak kabeh biadillah napa? Biadillah. Wa hasinaten tegese ora dijogo. Yuksa kang den kuwatirno apa alih ing atase Madinah. Utawa yuksa kang den kuwatirno apa alaiha apa buyutul Madinah. Ya, jadi alasannya masuk akal. Terus sekolah dawuh sapa wa taala, Allah menyalahkan mereka wa ma hiya bi aurah. Wa ma hiya lan ora ana te Madinah bi auratin kan kosong mlompong. Iyuriduna orang ngarepno sapa munafik illa firaron kecuali melayu. Padune melayu wae kok alasane sawangane masuk akal. Waktu kali mang bojomu mulai ada. Saya orang laki merasa gak dihargai mulai ra pamit. Ya padune ra ono sing dikumpuli aneh-aneh ono harga diri barang aneh-aneh. Biasa wae nek bojo mulai ya mulai. Nek kembangan bojomu ya moro mertuamu kan selesai. Bojomu kan di harga diri tapi ra modal iku. Munafik. Orang cuma orang munafik urusan iman, munafik dalam perjodohan tapi itu yang munafik. Ora oleh kang urip ngono ora. Arepe mbok mertuamu ing rumah tapi dikirimno duit. Jadi bojomu ora perlu. Mulai jadi kita bisa ngeloni bojomu untuk kiriman karepmu kan ngono. Jadi wajib dipek menangi. Bener bojomu yang mulai ben kuapok. Apa didongakno aku, tak dongakno. Dongak aku mandi kan. Jadi sebagani pangeran. Tapi ojo tuh mau kok tuh elek. Tapi anjen kowe butuh terapi, ben urip iku. Kulo seneng ngaji kitab yo ngalim-alim. Kene apa wong nak sugih kok kanca do moro nak melarat ora. Rata-rata nak wong awam kan setuju. Setuju gerakan menolak sunnah seperti itu. Dianggap gak loyal lali kanca. Padahal Allah bikin gitu itu maslahat bagi kita. Wisen lho Bang berduwe inovasi suke mletei ta itu bariku buruwe wong konangan kanca jajal. Isen to ora? Wisen maslahat piye ya kanca ora dolan. Pangeran luar biasa mulane tabarakalladzi biadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kabeh dilakoni Allah tabarak maha berkah maha apik. Ora ngandel nanti sampean alime nglangkai aku lagi ngandel pendapatmu dhewe. Pokoke sementara anut kula. Kulo ya ora kepen mbok terus. Suatu saat ke sowan yang Gus ilmu kulo mun nglangkai jenengan kulo mun gede. Aku malah seneng yo apik. Wong kok ngel-ngel wong njuk mulang. Agak lah wong kok ngel-ngel wong njuk mulang. Tapi kok nane ora-ora maksar, kayak njuk sapa ta ngono liwat dhewe nek wani. Camplung. Jadi wong munafik muni inna buyutana napa aurah. Dewe pangeran napa wa ma ya bi aurah yuriduna napa illa firara. Yuriduna ema yuriduna te seorang ngarepno sok munafik illa firara kecuali melayu minal kitali saking. Walau tukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilul fitnata la atauha wa ma talabbathu biha illa yasir. Walau tukhilat umpama den leboni. Maksudnya ana isu sing ndadekno munafik ku tergugah. Walau tu khilat umpama lamun den teboni ayil Madinah tu sing Madinah alaihi mengatasi munafik min aqtariya sanging sisi-sisine Madinah nawahiya tegese pejajane Madinah termasuk ilu mongko nuli diminta sapa munafik salah tegese njaluk munafik sapa ada dulu nang pira-pira sing masuk Madinah al fitnata ing fitnah misale asyirka tegese musyrik la atau hayaktine padha nglakoni sapa munafik hak ing fitnah maksudnya gini dalam keadaan posisi seperti itu kok orang munafik ada yang minta orang munafik misionaris minta mereka jadi Kristen atau minta mereka jadi Yahudi pasti mereka bergegas menjadi non muslim. Artinya ketikane pangeran wong munafik ngene iku umpama fitnah yang menawarkan mereka jadi non muslim pasti langsung menjadi non muslim. Mergo dari awal kecewa dengan Islam. Dari awal gak tahu di loyalitas sampai napa Islam sebenarnya walau tu khilat alaihim min aqtariha termasuk ilul fitnah tapi fitnatan mikir artinya apa ayisir syirka diajak syirik mesti la atauha iktine padha nglakoni sapa munafik ha ing fitnah lafat la atauha bil madhi lan mat la atauha wal qasri lan qasr la atauha kan sami-sami kira asapan kan masyhur ngene kira kita kan ada napa kados tengene juz 14 niku wonten walaqat ataina kasafam
minal masani. Tapi ono sing pendek wa ataina kabil haqqi napa? Lagi podo-podo ataina ka. Walaqad ataina kan pakai panjang. Tapi ono ayat wa ataina kabil haqqi wa inna lasadiqun. Jadi bil mad di lan mat berarti apa? La atau wal qasri lan qasr la atau napa? La atau maksudnya hamzahnya bukan hanya. Orang keliru hane sing la atau ha. Ora sembrono ora tau ngaji sapa. Nah, sekali agar urip. Urip ngaji, sebar mulai ngopi dah, ya. Ngaji Gus Bak enak, jadi mikir makna ora. Bukan ada makna nih. Sembrono, aku ini film ini ora baga, biasa wae. Ngomong sering ngelem, Gus ngaji jiran kok enak. Agar ora mikir ora enak. Arek tompo bangkune ora enak. Maknane kok ngantuk turu wis enak. Bariku wis sembrono. Ngomong seneng kiai kok sini ngakali. Lha ora enak piye? Nang kiai makna karek makna ndi. Iku swarga jare karek nurut. Ngono pikirane wis ngono. Tipe enake napa? Atau tapi ya zaman akhir wis ngene iki wis ngalor gitu berjalan. Paham ora sing gede. Seru kok napa? Seru. Yo kitab ibadah, delok ulama ya ibadah, kumpul-kumpul silaturahim. Pokoke golek sing apik-apik. Atau tegese padha memberikan sapa penduduk Madinah hak fitnah wa fa'alu lan nglakoni sapa penduduk Madinah hak fitnah. Maksudnya penduduk Madinah sing munafik boten. Nauzubillah min dzalik. Makanya Islam niku nak kacau balau terus niku repot. Wong zaman Nabi mawon nak kondisi kacau kata sing munafik. Apa malih zaman akhir nak wong Islam kacau niku mengke kata sing munafik. Mane kata wong alim-alim kados Basim Asy'ari kados Mbah Karim Mbah Mun iku seneng negara stabil. Dhewe nak kacau iku resikone wong kecewa. Wong napa? Kecewa. Nah kecewa iku pikirane macam-macam. Lane di antara syaratnya napa urip iku kudu wasulhu napa? Khair. Damai itu baik. Sebenarnya damai itu ya mangkel ya. Bang damai itu ya apet. Tapi piye-piye nak stabil itu relatif lumayan sih, Bang. Kok zaman Nabi wae nak ono geger sebagian mereka akhirnya berpikiran mana zaman apa? Ane bojo barang itu segeger itu dikurangi. Kadang-kadang egomu itu kurangi. Mas aku mulai di bang melok kowe ora kodak makani. Monggo dhereaken. Sekali-kali jawab. Engko bar mulai dino. Ora mbok carani Mas, wong lanang to ora jebule njuk marani to ya parani. Engko parani rong dino. Jebule ora rubah Mas mulane. Gak apa-apa. Terimalah kodok-kodok. Mau anggar mertuam takok, kowe wong lanang ora disikap. Kulo dilatih Gus Bak rido kodok. Jangan kulo dilatih Gus Bak rido kodok. Nah, jarine Gus Bak sing ngoten niku dilatih Kanjeng Nabi. Kok kodok-kodok iku wajib iman dawuhe Kanjeng. Wong lanang mari iku ngerti nak kere omah ngontrak, utang sana sini bojone murah. Kok mergane wong lanang, kurang apane oleh nyukupi. Kok iso lali lho nek oleh ra nyukupi taunan. Nak nyentak kurang apane olehku. Cukup yo opo. Wong lanang ngomong mawur. Lah bojone yo kliru, wis dijak melarat 3 tahun kok wis kesuwen. Kok ora evaluasi pas melarat awal. Akibatnya kan sing lanang ngrasa melarat tuh ndak apa-apa. Nyatane 3 tahun melarat ndak apa-apa. Sakjane kan dekne ngonter ketika melarat pertama. Jadi sing lanang ku evaluasi dini urung dablek. Terus kadung melarat 3 tahun sabar terus protes kan sing lanang. Miranya kan enggak apa-apa. Kadung mira enggak apa-apa. Mulane ya sing ngantek-ngantek nyaro kandhani kursus. Nak nyomasi ku di fi awalil amri di pertama iku. Ojo wis terlambat. Kere wis terlatih ngono iku kan. Nah 3 tahun ngelarat kan wis mati rasa, cara wong Jawa borok mati rasane. Borok pertama kan lara gatel. Nah wis suwi kan cara wong Jawa borok mati rasane. Orang melarat wis suwi sing wedok mulih dari gak ngergani sing lanang. Kurang apa oleh nyukupi. Sing lanang ya lali ora nyukupi kok muni. Mun anjenan ngandel kula jajal, wae bojomu lagi monggo ngereaken terus. Engko bojomu isin dhewe. Mun ngandel kula kabeh kodok-kodok. Kanjeng Nabi ya santai, masyhur. Ketika perang Uhud, wong munafik mentalnya kan cemen. Ya Rasulullah kita pulang, anggap mawon kita jaga Madinah. Kalau semua perang yang jaga Madinah siapa? Nabi ya monggo gak apa. Masyhur, afallahu an kalima adin talahum. Allah mau memaafkan kamu Muhammad ketika memberi izin sama orang munafik ingin pulang. Nabi ya monggo.
Nabi ku enteng ya. Sing pamit mulai yang muni monggo, sing melok perang yang monggo. Karena Nabi tahu, kabeh kersane pangeran, kok ora ana hikmah iki. Tenan ana hikmah. Sing pamit berarti pecundang, sing ora pamit berarti hero. Menene kata ya tabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal hadibi. Mergo Nabi ora oleh tajassus. Dia sing seneng aku tenan ta ora ndi yo. Dia sing loyal aku tenan ta ora. Nabi itu diharamkan Allah tajassus neliti gitu. Tapi Allah gak ingin Nabi diderekno wong munafik. Akhirnya ada satu peristiwa sing perilaku iku dadi bukti di sing munafik, di sing iman. Ini disebut afawwahu an kalima adindalahum hatta yatabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal kadhib. Mulane ngaji, wong ngaji, ben orang ku pendapat pribadi terus. Di situ menurut saya harusnya gitu. Itu di ilmu apa kok menurut Quran ra hafal, hadis ra hafal. Penelitian sosial di kuliah ya untuk biji ra karu-karu. Jadi kiai yo tepaan ora ono liyane wong alim. Akhirnya masyarakat ini ya, no dia macam darurat terano liane. Lalu bang kiai 20 tahun ora ono perkembangan, berarti ini kiai itu darurat berkerano liane akhirnya ya. Berhubung kiai suwe terus pede menurut saya. Tapi ilmunya rata tambah. Mau nang adil pulau, boy dunia yang garis dunia mesti wonten pecundang, wis kunane napa? Biasa mah. Walakot kanu wa ma talabatu illa ya wa ma talabatu lan ora padha menang sapa wong munafik dia ing dalem Madinah illa ya sirang kecuali mongso sing sithik. Artinya ketika diajak munafik, mereka ndak pikir panjang. Dijak kafir juga pikir panjang. Karena dari awal hatinya kecewa dengan Islam. Walakot kanu lan teman-teman ana sapa munafik dhisik iku ahad iku janjine sapa munafik Allah ing Allah dhisik tau janjine Allah mingko saking sedurunge peristiwa berangkat perang. Mereka janji apa la yuwallun al-adbar. Ora bakal mungkur sapa wong akeh al-adbar itu. Mereka tahu janji. Ya Rasulullah kita ikut perang dari Nabi. Mau nang mulai enggak ya Rasulullah kita punya komitmen enggak akan pulang di tengah apa? Jalan ini jenenge apa? Walaqad kanu ahadu wa min qablu napa? La yuwallun al-adbar. Tapi wa kana lan ono. Padahal wa kana lan ono ahdu wa janjine Allah iku mas'ulan dimintai tanggung jawab anil wafai saking nggoni bihi bil ahdi. Kul ngucapu sira Muhammad layan fa ora bakal manfaati kum sira kabeh apa alfiror mlayu sangka perang. Saiki nek kowe mlayu kok perang alasan wedi mati, apa nak mlayu terus gak mati? Nek alasan ora perang wedi mati, apa nek ora perang gak mati? Pangeran dawuh ngoten tengene konteks tiang-tiang munafik zaman Nabi ini. Wong munafik, layan fa ora bakal manfaati kum sira kabeh apa alfiror lumayu sangka perang. Infaratum lamun niat mlayu sira kabeh misale minal mauti saking kematian amil qatli la terbunuh. Apa nak apa melari dari medan perang terus gak mati, soe tetap mati. Wa idzan nalikane ngono infaratum. Lamun mlayu sira kabeh la tumatauna ora den seneng-seneng sira kabeh. Di dunia ing dalem dunya badha firarikum sause mlaku sira kabeh, mlayune sira kabeh illa qalilan kecuali sithik. Artinya gini, orang yang perang juga akan mati sesuai jatah ajalnya. Orang yang mulai ya tetap akan mati sesuai jatah ajalnya. Jadi itu tidak ada pengaruhnya sama sekali. Ya tentu perang-perang sing zaman Nabi ya karena fair. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti salah. Enak perang zaman Nabi kan enake ngoten kan. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti salah. Lah perang zaman akhir repot. Pemimpinnya ora mesti bener, musuhnya ora mesti salah. Wong musuhnya padha Islam. Jadi ra iso ngiasno dalam konteks sekarang dengan zaman Nabi. Misalnya aku perang kok pede, kadang musuhku padha Islam. Aku dhewe ora mesti bener. Zaman Nabi kan enggak, pemimpinnya mesti bener, dipandu wahyu, musuhnya mesti salah. Jadi yo pede. Sehingga ada bener-bener furqan. Nabi itu furqan pemisah antara hak dan apa? Jadi itu sekali enggak ikut perang ya tentu oleh Nabi dihukumi munafik. Tapi misalnya sekarang Arab Saudi ada masyarakat yang enggak ikut perang melawan Yaman. Enggak bisa kamu vonis orang Saudi munafik dijak perang Yaman kok ora gelem. Ada orang Yaman yang diajak perang Arab Saudi, orang Yaman nggak mau, raiso disebut munafik. Karena tadi keputusan perang dengan Arab Saudi tidak mesti benar, Arab Saudi perang sama Yaman keputusannya tidak mesti, musuhnya tidak mesti salah. Lah seperti ini nggak bisa saling dihukumi munafik, paham ya? Jadi konteksnya beda, apa konteksnya? Misalnya gue seneng terawih 20, raiso ngukumi sing 8 salah, wong sing 8 ku ya salat. Kowe wani darani ngene iku ora salat. Kowe darani salat elek. Semua lu mau nulis 20 elek ya ora iso, salat kok elek ya biasa wae.
Toh nanti ono akhirat cocokan nak wis. Nah, akhirat cocokan. Terus warga dol mlebu cocokan. Kowe dhisik terang biro, waduh, aku biro, kowe biro 20. Itu padha swargane kan ora piye-piye. Lah masalahnya nak ketemu ning rokok. Lah engko ora ketemu rokok sebabnya ora perkara 8 mek 20. Salam ning dunya demen, lha kowe malah nyopet. Artinya tetep traweh ora sebab ngono lho. Ya ta ora? Kan gak mungkin ana bun rokok. Kenapa kan bun rokok? Mari traweh ku gak ono. Kenapa bun rokok? Mergo trawehku 20 ora ono. Tapi nang bis warga tetep nambahi poin. Cek sing traweh 8 cek sing. Jadi problemnya ya. Jadi kenapa dulu yang enggak ikut Nabi langsung divonis munafik karena Nabi mesti benar, musuhnya mesti salah. Tapi sekarang misalnya orang Yaman diajak pimpinannya ngarawan Arab Saudi, atau orang Arab Saudi diajak Salman nggak mau perang sama orang Yaman, ini nggak bisa divonis munafik, karena keputusan perang nggak mesti benar dan musuhnya nggak mesti. Nah, soal ada kebijakan negara, ya urusannya negara, mungkin punya pertimbangan tertentu untuk perang. Itu kan mirip dulu ketika Pak Karno zaman konflik dengan Malaysia. Pak Karno marah-marah besar ingin nyerang apa? Malaysia. Kemudian orang Malaysia ya ada PD, Indonesia Muslim, orang Indonesia ya nggak PD kalau dijak ngelawan Malaysia karena Muslim. Ya kadang barokah nggak PD, soalnya barokahnya nggak PD, nggak kaulan wahidan menjadi tidak. Jadi orang tuh ngaji, selain ngaji Quran juga ngaji fakta, sehingga kita stabil dalam berpendapat. Itu terukur. Berarti kabeh ono konteksnya. Nabi sendiri juga pernah berdamai sama kafir Mekah. Tidak semua orang kafir dimusuhin. Nabi juga pernah berdamai dengan kafir apa? Masyhur itu dalam perjanjian Sulhul Hudaybiyah. Yang penting jenengan ngaji. Yang penting gak di mental pecundang munafik itu. Pek menang itu. Wah, pek menang itu. Wa idzan nalikane mengkono infaratun lamun mlayu sira kabeh la tumata'una ora den senengno sira kabeh fidinya yang dunya badha firarikum sawise mlayune sira kabeh la bolan kecuali sithik. Manane sithik kowe ning dunya mesti mung sithik. Iku baqiyata ajalikum wong urip ning dunya mok ngentekno jatah napa ajal-ajal sira.